tervist! Minu nimi on Aleksander Eeri Laupmaa ja vaatate Fotograafiska juttusid. Ja minu külaline on täna armastatud Eesti fotograaf Kaupo Kikas. Tere, Kaupo! Tervist! Siin uus näitus, Sisekosmos, selleks hetkeks, kui me eetris oleme, on juba üles saanud. Ja Sisekosmos, mis on esimesed mõtted, mis sellega pähe tulevad? Miks selline nimi, millele see viitab? No eks ta siuke natuke metafüüsiline ja salapärane nimi on, aga ma just ise mõtlesin mõni aeg tagasi, et tegelikult ükski mu näituse pealkiri ei oma sellist väga märgilist tähendust või väga suurt olulist mingit võtit selle näituse sisule. Et pigem nüüd on minu jaoks nagu märksõnad. Nii et ta on üks teatud märksõna ja ma arvan, et igaüks peab selle sisekosmose tegelikult nagu enda omaks tegema või lahti lukustama läbi ise enda prisma. Et see, kes mõtleb, et ta läheb näitusele ja saab osa või saab kuidagi moodi aru mingist minu sisekosmosest, siis võib-olla ta on natuke valel teel. Kui hästi sa ise oma sisekosmosest aru saad? Selle küsimuseni peaks võib-olla jõudma sellise paari päevase soendusega, et kas ja seda peaks küsima üldiselt mõne psühholoogi või psühhiaatri käest, aga kui me räägime sellises näituse või kunsti võtmes, et siis ma arvan, et ma saan väga hästi aru oma sisekosmosest, sest et tegelikult mul on õnnestunud viimastel aastatel või juba tegelikult viimasel 10 aastal nagu töötada pidevalt selliste suurte projektidega, milleks ma võtan päris mitu aastat aega. Ja sisekosmose ka kõige esimene töö, mis näitusele jõuab, on aastast 2017, mis tähendab, et seda oma sisekosmost nagu lahti mõtestada on olnud päris palju aega. Nii et tegelikult nagu sellisest kunstilisest sisekosmosest ma arvan, ma saan hästi aru, aga sellisest päris elulisest sisekosmosest see jääb nagu alati müstikaks, et kui sellest aru saada, siis kaoks ilmselt nagu kuidagi moodi see igapäevane elu challenge ära, et igas päevas ikka peab mingi üllatus oma enda sisekosmose poolt olema. Aga kas sa oskad näiteks midagi välja tuua, kui oli midagi sellist, mis on nüüd peaaegu 5 aastat juba see teekond kestnud, midagi, mis sa oled ise enda kohta õppinud kui inimese, kui fotograafi oma sisekosmose kohta? Väga tõsised küsimused. Kindlasti need viimased 5 aastat on olnud väga teissugused kui mõningad teised 5 aastat kuskil eespool, et mitte laskuda sellesse diskussiooni, kuhu kõik diskussioonid sumbuvad, ehk siis, et need viimased 2 aastat, mis on nagu väga veidrad ja väga segased olnud. Ja nii on minu nii kunstiline sisekosmos kui ka minu siis selline isikuline sisekosmos kindlasti teataval määral tumedamaks muutunud, et võib-olla natukene mingisugust idealismi on sealt nagu vähemaks jäänud, kui seal ennem oli, aga ma katsun selle järgmise 2 aasta jooksul sinna jälle tagasi sisse pumbata, sest et ma olen ise alati enda kohta nagu proovinud seda määratleda, et ma võin küll olla aeg-ajalt veidi küüniline, aga et ma olen siiski alati optimist, sest et negatiivsus ja selles mõttes siukene pessimistlik vaade nagu pikas plaanis ei vii tegelikult ju mitte kuhugile ja ei tee endale elu paremaks ja ei tee ka kellegile teisele elu paremaks. Nii et jah, võib-olla üks asi on see, et mingi siukene tumenemine ja tõsinemine on toimunud, mida ma ei hindaks, ei heaks ega halvaks, ma võtaksin seda kui teatavad paratamatust. Ja teisest küljest on võib-olla nagu endal hea meel ja endal nagu äge jälgida seda, kuidas aina rohkem sellised pikka käiguga plaanid joonistuvad lõpuks kokku. See on selline asi, et kunstnikuna, kui sa hakkad kuskilt minema, ja ma täiesti nagu olen ka valmis seda laiendama kõikide inimeste ja mitte üldse nagu ainult kunsti, vaid nagu ka isiksuste peale. Et kui sa mingi mõttega hakkad kuskilt minema, et see on nagu mingi unistus on ju, et unistused võivad olla hästi erinevad, et keegi unistab, et ta ehitab endale maja, keegi unistab, et ta, ma ei tea, õpib mingi keerulise uue ameti selgeks, keegi unistab, et ta tahab minna kuskile mingisse väga erilisse paika reisile ja saada selle paigaga kuidagi moodi nagu üheks sellises vaimses mõttes. Need on kõik nagu mingid sellised suured eesmärgid, mida endale püstitatakse ja kunstnikuna sa tegelikult püstitad endale ka mingisuguse kauge järgmise sellise benchmarki, mille suunas sa hakkad liikuma ja sa oled alguses alati ikkagi väga ebakindel, sest mitte keegi ei ütle sulle üldse, kas see eesmärk on realistlik, kas see omab mingit pointi, mingit mõtet ja lõpuks, kas see kellegile teisele ka üldse korda läheb. Ja mis võib-olla viimased aastad on mulle nagu õpetanud, tegelikult läheb ja kui sa ise oma eesmärki usud ja selle nimel kõvasti vaeva näed, siis tegelikult need realiseeruvadki. Nii et ühel hetkel tõesti ongi see, et sa
kõik valgused lähevad põlema, su pildid on vormistatud seintel, muusika hakkab mängima ja see maagia saabki nagu lõplikult valmis. Nii et see on mingi asi, mille üle ma olen suurt uhkust saanud tunda ja suurt rõõmu, sest mitte kunagi alguses sa ei tea, kas see õnnestub või mitte. Kas sul on olnud ka siukseid asju, kus sul on suur unistus, suur plaan, hakkad mingi asja suunas liikuma ja siis läheb, ma ei tea, pool aastat, kaks aastat, kolm aastat mööda ja siis sa saad aru, et see ei vii mitte kuskile ja pead asjad lihtsalt poolel jätma? Jaa. Alguse aastatel juhtus seda palju rohkem. Ehk siis nagu ingliskeeles on üks tore ütlus ka, et choose your battles, et ma võtsin võib-olla liiga suuri suutäisi. Ja need, mis ma ära lõpetasin, ei tulnud täpselt nii välja, nagu ma oleks tahtnud. Ja need, mis ma pooleli jätsin, sain aru, et jõud ei hakka tegelikult nagu peale. Nii et selles mõttes, et sellises idee plaanimise järgus jätta midagi pooleli on väga normaalne, et ega kõik ei saa ju, noh, sa testid mingid ideid, arendad neid peas, põrgatad neid mõtteid, võib-olla mõnikord testid ka mõne teise inimese peal, ennem kui sa nagu reaalselt hüppad sadulasse ja hakkad galoppima, eks ju. Aga ka mõnikord tõesti ühe projekti puhul ma näiteks valmistasin hästi pikalt ette, võin siga öelda, et selle projekti nimi oli Tuusik ja ma tahtsin seda teha Narva Jõesuus, kui seal olid veel alles mõningad siis need nõukaaegsed kuurartid. Ja ma käisin seal kokku 5 korda nii-öelda skautimas, kaardistamas, kõiki kontakte otsimas, lokatsioone vaatamas, isegi stilistiga ja nii edasi. Ja tegelikult mul on hästi kahju, et see ära jäi, sest et tänaseks on see kõik kadunud. Täna ei ole võimalik mitte kellelgi seda näitust enam teha. See näitus, noh, loomulikult sa võid nii-öelda nagu sellist nagu filmi lavastada, eks ju, et sa võid lasta kõik rekvisiidid tuua ja ehitada kogu selle maailma kuhugi paviljoni, aga tollel hetkel oli see veidrus, see nagu, see oli just kui nagu mingi aegade vaheline auk, et see, kuidas öelda, see tänane moodne maailm ei olnud sinna veel päriselt kohale jõudnud, aga see nõukaaegne selline just kui täna juba nagu illusioonina tunduv mingisugune puhkuse maailm oli sealt loomulikult ammu juba nii-öelda kadunud, nii et see oli nagu kahe maailma vaheline lõhe, kuhu ma kukkusin ja see kõnetas mind hästi tugevalt, aga see näiteks jäi tegemata, nii et kui see on täna esimene kord, kui ma seda kõva ajalaga välja ütlen, et see projekti tegemata. See tekitas mu siukse huvitava küsimuse. Ma ei tea, kas sa oled kunagi niimoodi mõelnud, et mingid ajastud, eks ole, mis juba möödas on, nagu see, mida sa just mainisid, siis me saame näha, et oh, et see on mingi artefakt, mis on pärit, eks ole, sellest ajastust ja siis see muutub juba siukseks vintageiks või nagu kitschiks või midaks iganes ja siis seal on mingisugune juba märk küljes. Aga kas me oskame ka nagu praegusest ajast, mis praegult meie ümber on, näha mingid asju, et oh 10 või 15 aasta pärast vaadatakse sellist, ma ei tea, hooned, sellist rõivastust, selliseid autosid, kui mingisugusena, et oh, need olid need 2020-ndad. See on väga, väga nagu lahe sinne mõtiskluse teema. Ma isegi haagiksin siit praegu nagu võib-olla kolmest kohast. Ma kõigepealt haagiksin sellest nagu ajaaknast. Ehk siis tõepoolest nii hämmastav, kui see ka ei ole, aga kui tekib teatud ajadistants, siis iga asi saab endale väärtuse. Et kui meil on täna näiteks 300 aastat vana sepa nael, siis on olemas kollektsionäär, kes on valmis suure raha eest selle sepa naela meilt ära ostma. Kui meil on nagu täna sealt kuskilt ehitustööristab võest, nagu toome võime tuua endale peode ja kruvisid naelu ja ma ei tea, mida iganes ja nagu keegi ei ole neid valmis meilt ära ostma, eks ju. Et tollel hetkel oli see kunagi okei, jah, see on küll käsitöö, aga sellegi poolest on see täpselt sama praktiline, nagu on see poest ostetav nael täna. Ja sama vähe oli sellel eesmärki luua kunsti sellel sepal, kes tegi selle naela. Tuleme edasi, tuleme jõuame kuhugile, ma ei tea, 100 aasta taha, eks ju. Noh, võib-olla naelad ei ole veel innas, aga kui juba mingi asi omab natukenegi mingit lugu, siis on jällegi kollektsionäär, kes tahab selle ära osta, eks ju. Ja kui me jõuame nüüd 30-40 aasta taha, mis tundub mulle selline piir, kust selline väärtuse kasv, loomulikult see oleneb ajastutest ja oleneb, mis on vahepeal, kuidas mingid riigid või mingisugused paigad või kohad või millised on nagu see nende elu käik olnud see 30-40 aastat, eks ju, aga et kui me Eestis vaatame, et me hüppame tagasi nagu sellises nõukaaja lõppu, siis näiteks täna ma ei kujuta ette kleepekad, plakatid, isegi kilekotid, kõik need asjad on juba nagu mingil moel väärtuslikud, ja. Nii et ei taha kellestki küll sellist hamstrit teha, aga et kes nagu on valmis mingisuguseid asju koguma ja säilitama ja kellel on natuke nina selle peale,
siis ma arvan, et no, täiesti hüppan korraks veel kõrvale, aga et ma kuulsin, et mingil hetkel iPhone, esimene iPhone kilepakendis karbis suhteliselt madala seeria numbriga, aga inimene oli selle lihtsalt poest ostnud. Ma ei mäleta, mis see oli 15 000 või 20 000 eurot. Et ja see tundub täna nagu üsnagi siuke, nagu suhteliselt nagu alles eilne päev, vähemalt mulle võib-olla ma jään vanaks juba. Nii et ühesõnaga, see on nagu see esimene mõõde, eks ole. No nüüd teine mõõde on hästi huvitav on see, et mis nagu läheb hinda, mida hakatakse hindama ja miks mõni kunstnik on nagu väärtuslik ja teine ei ole, no see on ka omamoodi jällegi selline nagu selline müstikaga nagu looritatud teema, eks ole, et suurt rolli mängivad siin kindlasti mingid arvamusliidrid, kuraatorid, galeristid, ajakirjanikud, kes nagu justkui panevad kellegile selle krooni pähe ja kellegile teisele ei pane ja kindlasti see ikkagi on ka põhineb nagu ebaausel ja subjektiivsel valikul väga tihti mitte adekvaatse valikul, et üks inimene indingimata ongi väga palju parem ja teisest teine nagu ei ole justkui väärtuslik. Ja nüüd kolmas mõõde on siis see, et küll oleks tore seda kõike ette teada. Küll oleks tore teada, et milline kunst peab ajaproovile vastu, siis jätaks kohe nagu mõned projektid võib-olla tegemata ja asuks kohe neid projekte tegema, mis ajaproovile vastu peavad. Nii et me ei tea seda ja võib-olla see ongi nagu aus, et me ei tea ja me ei tohigi teada ja selline kunstniku integrity ingliskeeles või kunstniku ausus, kui sa hakkad lähtuma loomingut tehes sellest, mis müüb, mis on populaarne, mis peab ajaproovile vastu, siis sa loobud suurel määral oma sellest sisemisest häälest, mida sa tollel hetkel nagu pead järgima ja kuulama. Nii et ma ei osanud su sellele pikale küsimusele pakkuda ühtegi head vastust, aga võib-olla kolm selgitust. Ei, see oli väga hea vastus, ma arvan, ja ma usun, et mingid kuulajad ja vaatajad, kellel Toyota Avensis õue peal on, siis nad juba mõtlevad niimoodi, et 20 aastat läheb ja siis saab hea hinna selle eest. Sa mainisid oma selles sisekosmose raamatus ja lugesin vist sinu kodulehelt ka siukest mõtlejad, kes on tänapäeval väga populaarseks saanud nagu Yuval Noah Harari. Ja tahad rääkida, kuidas tema ideed on sind mõjutanud või mis sa oled sealt nii-öelda noppinud, mis on puudutanud? Ja tema mõtted on väga palju mind tõesti puudutanud ja mitmed mõtted. Ja kui ma selle nüüd prooviks hästi nagu nii-öelda selliseks lihtsustada, siis enne kõik see tema mõttemäng, et mis saab nagu inimesest ja kui indiviidist ja inimkonnast lähitulevikus. Ja just nimelt see mõttekäik, et kui me oleme nagu nii, just kui nagu täna on, eks ole, mingisugustes asjades kokku lepitud, et olid erinevad, siis olid, eks ole, neandertaalased, kes tõenäoliselt vägivaldsed läbi siis homo sapiensi käe surid või siis assimileeriti, siis oli, eks ole, seal, ma ei tea, homo erectus, terve rida erinevaid liike, kes siis paiknevad siis nii-öelda ahvi ja tänase homo sapiensi vahel ja me oleme selles osas nagu enam-vähem kokku leppinud, kuigi need asjad muutuvad kogu aeg, sest leitakse muud kui jälle uusi tõendeid uutest liikidest, kes eksisteeris ja nende salapärasest kadumisest ja nende võib-olla näiteks tööriista kasutamisoskustest, aga see ei muuda seda suurt vaadet. Aga mis oleks see suur vaade tulevikku, et kui me nagu tagantjärgi teame, et üks liik teisenes, üks liik assimileerus teisega nii edasi, et millal see koht on, kus siis sellest homo sapiensist mingi järgmine liik saab või areneb või kasvab või kuidas iganes te tahate seda öelda. Ja Harari mõtleb nende samade nii-öelda klotsidega, mida me täna näeme ise enda ümber. Ehk siis, kas ma olen enam siis ikkagi nagu homo sapiens, kui mul on vahetatud välja näiteks titaanist liigeste vastu kõik mu liigesed on ju, või kui mu sees ringleb terve hulk nanoroboteid, kes parandavad ja hoiavad mind nii-öelda noorena, eks ju, või mul on pandud näiteks iljutel juudis, et ühele mehele esimesena siirdati seaneer. Ehk siis nagu need on kõik sellised lihalised, ütleme, mõtted, eks ole. Aga samamoodi, kui meie ajuline ja meie selline vaimne mõttekaar liigub ja areneb ja meie eesmärgid ja meie tõekspidamised liiguvad kuskile suunda, mis ei ole enam üldse omased sellele nii-öelda koopast tulnud homo sapiensile ja ta käib siis välja sellise homo deuse nagu jumaliku inimese või ennast jumalaks pidava inimese hypoteesi. Ja kuna ta teeb seda hästi inimlikult, hästi lihtsalt ja hästi nimelda nagu avatud kaartidega, mitte proovides korjata mingit teaduslike loorpäreid, siis see oli mulle tohutult sümpaatne
ja see andis mulle nagu enda mõtetele hästi palju nagu lennukust. Ja samamoodi see sisekosmose üks selliseid nagu stardipositsioone ongi tegelikult see, et need inimesed, keda me sisekosmose näitusel näeme, nad on just kui nagu meie, aga samas nad ei ole päriselt nagu meie. Ja meie vahele tekib mingisugune nähtamatu barjäär, mis peaks iga vaataja või võiks anda igale vaatajale hästi palju mõttetegevust ja nuputamist ja võib-olla sellist just mõttelendu nagu või sellist fantaasialendu. See Harari mõtted ja sinu näited tuletavad mulle meelde, aga praegult ju Elon Musk tegeleb selle Neuralinkiga. Ma ei tea, kui palju sa oled selle kohta kuulnud, eks ole, aga põhimõtteliselt, et kui keegi ei tea, et tahetakse meie aju panna mingisugune kiip, ütleme siis selle kohta, mis alguses aitab inimesi, kellel, ma ei tea, sul on näiteks Alzheimeri tõbi, sul jalad ei tööta, aitab su närvisüsteemil paremini hakkama saada, aga sealt edasi tuleb juba ka kõik see, et see, mis meil tänasel päeval on telefonis või arvutis, et see meil on lihtsalt kogu aeg olemas. Ja mis Elon Muskis huvitav nii-öelda väide oli see, et me juba oleme nagu küborgid põhimõtteliselt, sest meil on see telefon kogu aeg kaasas ja mitte ükski inimene praktiliselt enam ei kujuta elu isegi ette ilma telefonita ja et meie teadmised ei ole enam see, et ma olen lugenud, ma olen õppinud või ma saan raamatust järgi vaadata, vaid mul on kaasas see asi, kust ma saan kõik vastused kogu aeg kätte. Ja see tuleb kogu aeg nii pisikeste sammudega, et see järgmine samm see, et tänasel päeval, eks ole, kellel on juba käe peal see asi ja nüüd järgmine samm on see, et see on sul kehas sees, et see käib nii tasapisi, et me tihti peal on see, et me arvame, et mingisugune asi tulevikus tuleb, et et äkki me kunagi oleme sellised, aga siis kui me mõtleme, siis saame arvata, et oi, tegelikult me juba praegu oleme sellised, me lihtsalt ei ole tähele pannud seda. Ja et ega just, et see, et ükski muutus ei toimu niimoodi, et täna paneme siia punkti ja homme oleme küborgid, on ju. Et ma olen päri nagu osaliselt sellega vähemalt, et tõepoolest me juba täna sõltume nii paljudest sellistest nii-öelda abivahenditest ja abimeestest, mis on meie elu nagu selline täiesti lahutamatu osa. Samas ma olen osaliselt nõus, et lõpude lõpuks siis see, et inimene hakkas tööriistu kasutama ja suutis oma vahel koopereeruda, suutis oma siis sotsiaalsete oskustega moodustada nii-öelda nagu inimgruppidest koosnevaid löögirusikaid, olgu see töö või jahipidamise või kel mõne teise liigi nii-öelda alistamiseks, siis mõnes mõttes me ju näeme, et see on alati meil omane olnud, et me võtame mingi uue abimehe ja hakkame seda kasutama. Et ma arvan seda, et kui me jah, et siin võib olla üks selline murranguline hetk ongi see, et millal sellest saab nagu meie keha osa, eks ju. Et aga tõepoolest täna on olemas ka eksoskelett, eks ju, mille puhul ju viiakse see juhtimine nii-öelda otse meie kesknärvisüsteemi niimoodi, et me lihtsalt kontrollime seda sama metallraamistiku täielikult üle nagu enda keha on ju. Ja see test on juba ammu ära tehtud, kus kuulus Aff, kes oli ühel pool maailma ja siis nii-öelda oma mõtete jõul hakkas seda sama nii-öelda siis robot kätt liigutama selleks, et hakata, et midagi kuskil kätte saada. Nii et selles mõttes need tehniliselt need lahendused on kõik ammu olemas. Küsimus on nüüd puhtalt selles moraalses ja inimeseks olemise küsimuses, et nii nagu naljakas ma just üks hetk mõtlesin ja arutasin ühe sõbraga, et kloonimisest rääkimine on nagu peagu nagu tabuks muudatud, et see ma arvan, et see on nagu hästi suurel määral nii see tõttu, et Ameerika on ikkagi nagu niivõrd religioosne ja seal just kui otsustati ära, et nii selle kloonimise asjamel nüüd lükkame siia vaiba alla ära, ja aga nüüd siis proovitakse kõik võimalike uute nii-öelda nurkade alt, et milline uus lahendus oleks siis nii-öelda nagu piiblile vastuvõetav, nii et see on jälle omakorda nagu hästi nüüd naljakas mõttemäng, et tegelikult me oskame teha igasugused asju jätmata siin hindamata, kas need on head või halvad, aga nii-öelda mingisugune teatav moraali küsimus, et mida siis lubatakse arendama hakata, mida mitte. Siin uue näitusega koos oled sa ka teinud NFT-sid, mis on praegult väga-väga pop sõna. Tahad sa rääkida natukene sellest, et kust kohast see idee tuli ja mis need sinu jaoks üldse, mida nad sümboliseerivad, mida nad tähendavad ja mis sa oled täpselt teinud? Okei. Minu lähenemine NFT-s on selline pigem lihtsama koeline ja nagu hästi pragmaatiline, et kui me vaatame korraks tagasi, et millel põhineb üldse nagu kunsti ostmine, see põhineb inimese soovil koguda ja asju omada. Ja,
ja kui me läheme nagu sellesse vaiksesse ja nagu siseneme sellesse uude ajastusse, siis kõik, mida sa omad ja mida sa kogud, ei pea olema füüsiline. See ei pea olema kuldraamiga maal, mille sa paned kuhugile kallisse hoidlasse, mille eest sa maksad veel jumal teab, kui palju mingit renti ja kindlustust ja mida kõike veel. Sa võid koguda ka asju, mis on digitaalsed. Et kui me jõuame nii-öelda kunagi sellesse metaversi, kuhu ma tahaks, et me kunagi jõuaks, siis tegelikult just kui kogu elu peaks olema digitaalne ja me kogutav kunst hakkab paiknema kuskil meie küberneetilises ruumis oleva korteri või maja seinte. Eks ju. Ja noh, NFT-d oma olemuselt siis tegelikult ju kuuluvadki natukene juba sinna tulevikku, ehk siis nad valmistavad ette sellist digitaalset kogumist. NFT-d on täna nagu arenenud hästi veidras suunas seetõttu, nad on saanud nagu sellises ahnuse nagu tööriistaks, ehk siis assetite või siis nii-öelda investeerimisvahenditeks on kujunenud need mingid AFI näod ja pikslitest koostatud küberpangid ja nii edasi, mis panevad tegelikult enamus inimesi mitte lihtsalt õlgu kehitama, vaid nad panevad lausa pead raputama, et mis see siis nagu on, eks ju. Aga NFT oma olemuselt, ehk siis see leping, mille tegelikult saavad sõltumatult sõlmida nii-öelda kunstnik ja tema potentsiaalne klient või tema tööotsistja, on geniaalne. Ehk siis ma arvan seda, et NFT ja nii-öelda blockchainil põhinev selline nimetame seda siis nii-öelda ostumüügi või mis iganes kokkulepeteks, et see on siin selleks, et jääda ja mitte mingit kahtlust ei ole, et see ainult kinnitab kanda aina enam ja enam. Võibolla küsimus on see, et kas see sellisel kujul nagu praegu see NFT on, et noh, ma usun, et ta on nii lapsekingades, et ta areneb kindlasti natukene mingisugusesse konkreetsemasse formaati, aga kunsti jaoks on NFT geniaalne. Kui me võtame näiteks videokunsti või performansi või tantsukunsti, siis NFT annab võimaluse nii, et kunstnik saab oma teose oma tööest raha, kogu maailm teab, kellele see teos kuulub, ja samas kogu maailm saab seda tasuta vaadata. Ehk siis tegelikult on totaalne win-win-win. Nii et ma arvan, et juba ainuüksi see on üks põhjus, miks NFT-del on, saab olema väga tõsine tulevik. Ja miks paljud inimesed nagu tõesti endiselt või võibolla ei saa aru ja miks see tundub nagu keeruline ja paljud elementid isegi lausa tobe, ma ütleks, siis on lihtsalt sellepärast, et see on nagu selline tormiline ja tungi ja arengu periood, kus nagu üritatakse kiskuda ja areneda igas suunas ja paljud nendes suundades tõesti põhinevad nagu ainult ahnusel ja kahjuks see näitab mõndagi nagu inimloomuse kohta, et inimesed on nõus kaasa jooksma just selliste asjadega väga kergekäeliselt, siis mõnede inimestel puhul õnnestunult, et teenida palju raha ja paljude inimeste puhul, et minna kaasa illusiooniga, et teenida palju raha. Mulle ka alguses, kui ma sellest NFT businessist kuulsin, see tundus mul alguses nii idiootse asjana, et ma mõtlesin, et kuidas saab nagu, mis mõttes, et sul ei ole mingit asja päriselt ja see on sul lihtsalt virtuaalselt, aga sa tead, et see on sinu oma, et kuidas inimesed oleksid nõus juks asjast raha maksma. Aga siis ma pidin alandlikult endale meelde tuletama, et mina pool oma elust mängisin arvutimängu nimega RuneScape, mille peale ma olen arvatavasti, kui mitte tuhandeid, siis sadu ja sadu eurosid kindlasti kulutanud lihtsalt selle jaoks, et ma saaksin arvutil nii suure ekraani peal näha mingisuguseid kullatükke või mõõkasid või mingisuguseid rüüsid, mida ma nüüd viimased 10 aastat enam õnneks teinud ei ole, aga siis ma sain aru, et okei, et ma ise olen juba lapsest saati täpselt samasuguse asjaga tegelenud, et see on vist jah paratamatu, et me sinna liigume. Aga lihtsalt inimestele, kes ei pruugi teada, sest kindlasti paljud inimesed, kes meid kuulevad või vaatavad, päris täpselt ei tea, mis see on. Kas oskad enda sõnadega inimesele lihtsalt seletada, mida NFT tähendab? No ma valikski siin sellise nagu väga üldrahvaliku seletus, et NFT ongi tegelikult leping, kokkuleppe, mille saavad teha siis nii-öelda müüja ja ostja ja see tagatakse, see lepe tagatakse blokiahelas, mida võiks nimetada just kui kõige keerulisemalt võltsitavaks süsteemiks üldse. Et noh, blokiahelal siis põhinevad ka kõik kryptovaluutad, eks ole, nagu bitcoinid ja ethereumid ja kõik muud, aga see ei ole isegi nagu antud hetkel niivõrd oluline. Et oluline on see, et tegu on kokkuleppega ja see kokkulepe on avalik. Ehk siis kogu maailm näeb, et selline isik, kes tegelikult siis koosneb numbritest ja tähtedest ja selline isik, kes koosneb numbritest ja tähtedest, vahetasid oma vahel sellised asjad ja see kirjutatakse sinna sellesse blokiahelasse sisse ja võiks öelda, loomulikult maailmas ei ole olemas võltsimatuid asju, aga see on
kõige raskemini võltsitav või nii-öelda ümber tehtav omavaheline kokkulepe. Ja sinu need NFT-d, need on siis samast näitusest. Kas need on samad tööd või sa oled, on nendega ja, midagi veel? Minu NFT-kollektsioon on ainu eksemplarid, ehk siis igas tööst on üks NFT, aga nii palju veel, et NFT siis non-fungible token, eks ole, ehk siis nii-öelda. Ma osutan, et isegi see eestikeelne tõlge kõlab nii tobedat, et ma jätan selle tõlkimata. Ja, nagu, et juba kas või see token ja eestikeelde peaks seda tõlkima sõna jeton, no see on lihtsalt nii võras kõlaliselt ja jetooniga seoses tulevad ainult mängid ja mänguautomaadid või midagi sellist meelde, mis juba on valem, nii et ma see tõttu meelega kasutan sõna, et see on tegelikult kokkuleppe või leping on ju. Nii et ühesõnaga jaa, minu teosed on autori eksemplarid ühekordsed, iga töö saab osta digitaalselt üks inimene ühe korra ja selles suhtes täpselt nii ongi, et ta ei saa füüsilist objekti, ta ei saa raamitud suurt pilti endale, küll aga kuulub talle see ainukene digitaalne nii-öelda litsents, võiks öelda. Räägime natukene klassikalisest ilust. Ma olen mitu korda lugenud, sina oled inimene, kes hoolib klassikalisest ilust. Mis on klassikaline ilu? Me jõuks selles kõigepealt kokku leppima. No võt, ma ei tea, Kreeka ilustandardid, vaatame vana mingit Kreeka skulptuuri näiteks või midagi sellist. Et tänapäeval on ilu kuidagi muutunud väga mitte popiks. Ja kui keegi teeb kunsti, siis see on tihti peale see, et no kui see ikka ilus on, siis see ikka päris kunst ei saa olla. Kust kohast tuleb sinu armastus klassikalise ilu vastu? Sest ka enamused asjad, mis sina teed, on no, klassikalises mõttes ilus. Neid on kaunis vaadata. Et, Tead, siin peaks kõigepealt nagu kaks asja ära lahutama. Et kui me hakkame rääkima nagu vana Kreeka ilust ja klassikalisest ilust, siis me võime rääkida umbes 5 tundi, siis me jõuame lõpuks välja nagu Adolf Hitlerini ja Eugeenikani ja hakkame rääkima, kuidas ta supermensch, übermensch hakkas koostama. Ja selle kõige juures ta on väga oli suur klassikalise ilu austaja ja rääkis sellest, kuidas ikka nagu noh, peame suuri ilusid asju tegema. Ehk siis nagu selles suhtes see on nagu väga nagu ohtlik libe tee, on ju. Et minu veendumus on see, ma ütleks niipidi, et kunst peaks pakkuma vaatajale või sellele nii-öelda, mis iganes kunstiliik see on, siis kogemuse, emotsionaalse kogemuse. Ja minu teine isiklik kreedo on see, et see peaks tõstma seda inimest kõrgemale, vaimses mõttes, mitte suruma madalamale. Ja kui me näitame inimestele väga palju koledaid asju, vastikud, kõrvu, kraapivad, kurja muusikat, õudust, ma ei tea, tapmist ja kogu humaansust küsimuse alla panevaid filme, tekitame installatsioone, kus keegi saab haiget ja nii edasi, siis minu jaoks need ei ole asjad, mis kedagi kõrgemale tõstavad ja vaimses mõttes kuhugile paremasse ruumi aitavad. Ja vot see on see koht, kus ma saan rääkida ilust, ehk siis mulle tundub, et teatud esteetika, teatud keelevalik kujutavas kunstis aitab kaasa nendele eesmärkidele, mis mul on. See ei tähenda seda, et ma peaksin pildistama ainult Kreekas või Roomas kultuure või ilusate õunte, pirnide ja banaanidega natüürmorte või ilusaid koeri või kasse või paljaid naisi, mida me kõiki just kui nagu kunsti ajaloos hästi ilusaks peame. Ma pigem ütleks, et see on minu täiesti isiklik ja täiesti subjektiivne taju ilust, mida ma taga ajan. Ja nagu ma ennem ütlesin, et ma ei taha teha teadlikult kurja ja koledat kunsti, mis on valitsenud ja domineerinud tegelikult ju suurel määral nagu kogu kunsti välja alates, juba pärast maailmasõda sellest ajast alates on ju. Ja mõnes mõttes aina hullemaks läinud, eks ju. Aga ma tunnen, et täna on tegelikult just nimelt see pöördepunkt. Viimased aastad on nagu hästi selgelt näidanud, et elu ise on täis nagu sellised nagu koledusi ja düstoopsust ja nõvedust, et meil ei ole vaja selleks kunstniku, kes meile seda kõike meelde tuletakse ja öeldes, et jaa, et te saate paremaks inimeseks see läbi, et ma tuletan teile meelde, kui õudne maailm on. Et pigem ma prooviks ravida seda haigust teisest otsast. Ma toon sellise näite. Näiteks, kes meil on Francisco Goya,
Kas on see Saturn õgib oma lapsi, näiteks nii. Selline, kui mina mõtleksin, mina kutsuksin ka sellist tööd näiteks klassikaliselt ilusaks, sest asi ei ole selles, see temaatik on väga kole, väga nagu ebameeldiv, aga seal on mingisugune, ma ei tea, mingisugune paratamatus ilu või mingisugune mütoloogiline mingisugune nii-öelda nagu tõde, mis olenemata sellest, et see näeb ebameeldiv välja, seal on mingi kaunidus. Või kui näiteks, kes on see Hieronymus Bosch, eks ole, no tema tööd on ka sellised, on väga ebameeldiv vaadata, aga ka seal on mingisugune, kas sa mõistad, mida ma mõtlen? Ma mõistan absoluutselt, mida sa mõtled. Mulle mõlevad kunstnikud väga meeldivad endale ja seetõttu ma arvan, et ma mõistan täielikult ja ma ütleksin seda, et siin esimene asi on see, et nad on äärmiselt meisterlikud mõlevad oma väga veidral, kuna on mõleval hästi originaalne, hästi selgelt eristuv ja ka veider käekiri. Ja muideks Bosch väidetavalt elas enamuse oma elust tungal tera mürgituses ja see tõttu, kuna need olid aastad, kus Euroopa viljasaak oli kohutavalt halb ja ta põhimõtteliselt tungal tera on siis üks olla väga, väga mürgine vilja nii-öelda siis mitte parasit, aga nii-öelda siis põhimõtteliselt see naigus on ju, et see pani teda seda maailma nägema sellisel moel, nagu ta seda kujutas oma maalides, aga see ausalt öelda nende kahe kunstniku puhul on minu mõelest tohutult oluline see veenvus. Ehk siis see on nii veenev, kuidas nad seda näitavad ja see kuidagi, noh, see minus ärgitab, see nagu, see on peaaegu nagu mingisugune lõhna aine, mis ärgitab minu nagu lõhna meeled, see on nüüd visuaalne nagu lõhna, ja, et ma muutan niivõrd ärksaks, ma hakkan süvenema, ma lähen nendesse müütidesse sisse, ma tahan teada, mis need piltide taga on ja visuaalselt meisterlikkuse poolest on see väga kaunis. Nii et ühesõnaga, see on üks väga huvitav nagu selline ohtlik slippery slope, kus me praegu oleme, et tõepoolest, et mitte keegi ei arvaks, et me lähme otsima seda, et me peaksime ainult kõik nagu ilusaid marmorskulptuure tegema või pildistama ja väikse loojanguid pildistama ja ma ei tea paljaid naisi rannas, vaid see ilu saab olla väga, väga, väga multidimensionaalne ja minu jaoks samuti need kunstnikud puudutavad väga sügavalt ja ma pean neid äärmiselt meisterlikuks ja äärmiselt ilusaks samuti. Kaupo, kuidas sa ise suhtud oma töödesse, projektidesse pärast seda, kui need on lõpetatud? Sellisel hetkel, kus sul näiteks see sisekosmos on valmis, see on üles pandud, mis tundega sa sellest inimestele räägid ja kas sul on pigem see, et isegi kui sa oled oma tööga rahul, siis ikkagi tekib natukene see ebamugavus, et nüüd pean teistele rääkima, et noh, vaadake, kus ma tegin ja kus ma pildistasin. Ja väga hea küsimus. See on hästi selline emotsioonide virvar. Ütleme, valmis saamise hetkeks toimub tegelikult nagu üks selline suur lahti laskmine. Ja sa nagu eemaldud sellest oma loomingust ja isegi nagu ta muutub sulle nagu teatud mõttes nagu võõraks või nagu imelikuks või ma ei oska öelda, et ma väga hästi saan aru kõikidest nendest suurtest lavastajatest, kes ütlevad, et nad ei lähe oma esietendusele. Et nad sellel hetkel, kui etendus on valmis saanud või film on valmis saanud, nad kaugenevad sellest, liiguvad edasi. Ja üldiselt mina nagu ravin seda probleemi enda puhul alati sellega, et ma alustan tööd järgmise suure projektiga nagu intensiivses faasis, vähemalt siis nii-öelda mõne kuu jooksul ennem, kui see eemine projekt valmis saab. Ja see on teatud mõttes nagu puhtalt sellise enda säästurežiim, kuna see kõlab nagu võib-olla sellise mingi draama queen jutuna, aga et selle asja nagu valmis saamine ja lahti laskmine, millega sa oled nii pikalt tegelenud, on emotsionaalselt väga keeruline. Ja mõni kunstnik hakkab vihkama, mõni hakkab armastama, mis iganes. Ja minu jaoks on nagu see, et igakord, mida päev edasi nagu selle asja valmimisest ja ma pean sellest edasi rääkima, mul tekib alati see tunne, nagu ma peaksin seletama juba nagu mingi, noh, täpselt nagu ma vahel ütlen, et see on nagu anekdoodi nagu lahti rääkimine. Et see, kui sa pead hakkama seletama, et kus see nalja koht oli, siis see on nagu failinud nagu big time. Ja. Ehk siis ka nagu asjadest rääkimine muutub nagu ajaga nagu tegelikult aina keerulisemaks. Ja siis uuesti muutub see kergeks, kui tekib juba selline päris pikk distants ja sa vaatad nagu pigem armastuse ja nostalgiaga nagu tagasi oma tehtule. See võtab aastaid aega ja siis on jälle nagu see suhe jälle muutub. Nii et see on üks hästi huvitav teema ja see on uskumatult isiklik. Ma just osalesin mõned päevad tagasi ühes vestlusringis, kus oli ka fantastiline maalikunstnik Tiit Pääsuke.
Ja siis Tiit Pääsuk ütles, et kui me maali valmis saame, kui me sinna oma nime alla kirjutame, siis see on väga oluline, väga suur hetk see tõttu, et me vastutame selle eest täielikult ise. Siin ei ole mitte mingit gruppi vastutust, et see ei ole nagu vabariigi valitsus, kes saab öelda, et ühest või sellest või teisest või kolmandast asjast põhjustatuna me otsustame nii või veeretada vastutust ühe või teise inimese kaela. See on nagu nii isiklik ja nii sinu seest tulevnev, et see jääb nagu väga oluliseks, et sa ja see tõttu oleme me kõik ka väga haavatavad igasuguse sellise lahmiva kriitika suhtes, et kui sa oled enda seest nagu midagi niimoodi välja lasknud, siis sa ei suuda olla, võtta seda neutraalselt niimoodi, et ah jah, et noh, keegi ütles, et on sitte, et noh, ma ei tea, las ta siis ütles, ei, sa ei võta nii, sa ei suuda võtta niimoodi. Nii et see on üks väga huvitav teema ja keegi mõni, ma ei oskagi öelda, kes see peaks olema, keegi võiks sellest raamatu kirjutada ja intervjueerida erinevaid kunstnikke ja küsida selle lahti laskmise kohta. See on keeruline. Ja mul tuleb sellega meelde on Ameerika psühholoogi kirjanik nimega Christopher Ryan. Mm-hmm. Ta kirjutas 2010 aastal väga populaarse raamatu, eesti keeles on selle nimi Seks koidikul, kirjutas koos oma naisega, kes on psühhiaater ja nad lahkasid seal seda, mis moodi eelajalooliste inimeste suhted, nagu peresuhted käisid. Ja see oli väga vastuoluline seoses kõigega, mis moodi meie kultuur toimib. Ja siis ta aastaid ja aastaid oli see, et väga paljud inimesed siiamaani väga armastavad seda raamatut, see on osaliselt klassikaks saanud, väga paljud inimesed suhtuvad sellesse noh, nagu tõsise vihaga. Eriti noh, mida religioossem rahvas, siis aina rohkem. Ja esimesed aastat ta ka kogu aeg tegeles sellega, et ta käib kuskil seletamas, käib kuskil põhjendamas, inimesed kirjutavad e-maile, ta vastab, et ta just kui tunneb, et ta peab õigustama oma mingisuguseid hüpotees, oma näiteid asju. Aga nüüd ma kuulasin teda paar aastat tagasi podcastis kuskil ja siis ta ütles seda, et ta mingisugusel hetkel sai aru. Et tegelikult sellel hetkel, kui ta oli selle töö valmis teinud, siis see suhe, mis tekib lugejal, publikul tema tööga, ei ole suhe, mis tekib publikul temaga. Et see, et tema mingil hetkel suutis sellest, noh, aastaid läks mööda, aga ta suutis sellest niimoodi lahti lasta, et ta saab aru, et tema ei ole see, kes peab enam seda õigustama. Et see raamat on see raamat, mis suhe publikul sellega tekib, on publiku enda asi, aga et tal noh, tekis see sama koht enam, et see ei ole minu koht enam hakata õigustama. Ja noh, kindlasti tema puhul on see palju keerulisem, kui võrta nii-öelda peabki mingisuguste inimeste silmis just kui õigustama tähendab, eks ole, et kui keegi on nagu nii vihane, et noh, õnneks mina töötan sellises leebemas võtmes, et ma arvan, et mul ei ole vaja nagu kellegi ees midagi otseselt õigustada, aga hästi paljud inimesed tahavad lihtsalt, nendes on see inimlik uudishimu, kas ma sain õigesti aru ja nad nagu ootavad sinult kogu aeg seda päästerõngast, et sa ütleksid, et jah, sa said õigesti aru või et ma mõtlesin seda või ma mõtlesin teist või siin sa pead vaatama seda või kolmandat ja tegelikult võt seda nagu, noh, ma arvan, et enamus kunstnikud ei tahaks teha, aga millega ma muidugi see kord hakkama sain ja mille üle mul hästi hea meel, et ma kutsusin endaga kaasa kirjanikud ja tegime raamatu sisekosmosest, kus tegelikult nad kõik mängivad mingisuguste mõtetega, mingite dimensioonidega sellest sisekosmosest ja see raamat tervikuna annabki õudselt tead hästi nagu selle tunde edasi, et ei ole mingit tõde, sest et kõik nad võtavad nagu ja mõnes mõttes lausa teadlikult ka lähvad teine teise ja minuga vastuollu, mis näitabki seda, et kunst on väga, väga mitmekesiselt tõlgendatav ja iga vaataja peakski nagu selle oma variandi leidma ja sellega rahul olema või õnnelik olema selle üle ja hästi põnev on kindlasti näiteks oma vahel arutada või sõprade ringis või kunstiklubis arutada, et kuidas sina seda tajusid ja need edasi ja siis loomulikult ikkagi veel lõpuks kuulda, mida siis see kunstnik mõtles, eks ole, aga need kõik on ainult nagu sellised lisanoodid või lisavärvid, et mitte nad ei, keegi ei ütle sulle, et minul on õigus ja sinul ei ole või vastupidi. Ja ma tahaksin veel, vabandust, tuua ühe hästi naljaka tsitaadi. Margaret Hodge, fantastiline kirjanik, ütles selle kohta, et kohtumine kirjanikuga on umbes sama nagu pärast foie gras söömist kohtumine selle pardiga, kelle seest see foie gras siis võeti. Et hästi tihti, see on minust geniaalne ütlus, sest siin on niivõrd mitu dimensiooni ja üks dimensioon on see, et hästi tihti tegelikult, et inimesed pettuvad. Ehk siis nad vaatavad, et oi, et siuke ongi või?
et tal on nii see raamatuga see suhe on ju, sa veedad raamatuga ja niivõrd kaua aega koos, mis tõesti raamatuga on sellised nagu ju täiesti sellised obsessioonid, et inimesed muutuvad mingitest raamatutest täielikult sõltuvusse, on täiesti tekib häire, eks ole. Ja nüüd sa näed, et see mingisugune tädi, mingisugune suvaline vanaema, kes koorib kartulit kodus ja jalutab koeraga, tema tegigi selle raamatu, kuidas see võimalik on. See part, see poeg raali jumalik, aga see part on nagu iga teine part on ju. Nii et see on veel omakorda üks hästi jah, naljakas teema, kuidas suhe kunstiga ja suhe selle kunsti loojaga. Jaa, see on väga-väga huvitav teema. Ma olen mõelnud pikki aastaid selle peale, et muusik on võibolla kõige lihtsam näide, mis on kõikide inimeste jaoks võibolla kõige transcendentaalsem kunstivorm üldse, mis puudutab meid nii sügavalt. Et kui sa võtad, ma ei tea, Mozarti, Beethoveni, kelle iganes, et siis miks meil üldse on selline arvamus, et kui me küsime neilt, et miks sa selle tegid või kuidas sa selle tegid, et miks meil on üldse selline arvamus, et kunstnik ise päriselt teab, kui tema seest lihtsalt midagi välja tuleb, et siis on, ma arvan, et me anname nii-öelda sellele inimkehale natukene liiga palju väärtust läbi selle, et me ütleme, et selle pärast, et sina tegid selle, sa peaksid oskama perfektselt seletada, miks sa selle tegid või kuidas sa selle tegid. Et seal on midagi nagu nii palju sügavamat sees, et paljas inimese keelisegi ei suudaks seda parima tahtmise juures kokku panna. Ja et see metafüüsiline saladus nagu võiks alati ja peaks nagu alati jääma ja seda tuleks aksepteerida seda saladust, sest tegelikuses, kui me selle saladuse ära kaotame ja siis nagu selle nii-öelda must kunsti triki nagu lahti räägime, siis see ei tee mitte midagi paremaks. See ei aita meile endal paremini unistada, paremini fantaseerida või paremaks inimeseks saada, mis iganes. Nii et saladus nagu peab eksisteerima, aga ka see ilmselt on väga inimlik soov, et me tahame nendest autoritest rohkem teada. Me tahame teada, millist elu nad elasid, milline maailm nende ümber oli, kus nad selle oma teose lõid. Ja see tegelikult ju loob meile aina rohkem konteksti ja annab meile aina rikkalikuma mõistmise selle teose suhtes, sest iga teos ju paikneb kuskil kontekstis. Aga ma olen selle osaga väga nõus, et me ei peaks proovima Exceli tabeliga nagu lahti seletada, et miks mingi kunst on hea või halb või et millest see koosneb või mis iganes, et kui seda müstikat ja metafüüsikat ei ole, siis tegelikult ja kui me sellesse ei usu, siis sellel hetkel ka kunst sureb. Ja sa mainisid ennem neid erinevaid inimesi, kes sul on sinna raamatusse kirjutanud. Ka minu jaoks oli väga huvitav see, et kui ma seal tagant loen neid sissekandeid, siis need tekitavad minust nii teistsuguse tunde, kui need tööd tekitasid, et mingite asjadega mul on selline, et miks see üldse siin nagu on, sest see ongi täiesti nagu kellegi nii teistsugune perspektiiv ja see oli väga huvitav. Aga sa oled valinud Jan Kausi endale sinna kirjutama, ma isegi ei oska täpselt öelda, milleks neid nimetada. Kas sa tahad sellest ka natukene rääkida, mis see idee seal taga on? Ja selles suhtes, et ma kutsusin kirjanikud, kellest ma väga lugu pean ja andsin neile loomulikult täiesti vabad käed. Ehk siis see oligi nagu minu jaoks see alus, et iga kirjanik peab looma sinna oma kunstiteose, kasutades oma tööriistu, mitte kirjutama mulle mingit saate teksti. Ja niimoodi nutikalt need inimesed valides ma juba teadsin, kuhu suunda keegi võiks nagu minna. Ja kui ma küsisin kunstiajaloolase käest, siis ma eeldasingi, et ta paigutab seda minu loomingut kuskile kunstiajaloo konteksti. Ja nüüd, kui sa küsisid Jan Kausi kohta, kes on kirjutanud kõige tõesti suuremahulisema teksti, mis on poeesia ja müüdi loome, mis vastab igale minu pildile. Ja just nimelt mitte see ei ole nii, et nad nagu kuuluksid kokku, vaid see on nagu tema poolne vastus. Ja mis oligi nagu tõeliselt kift, et Jan hammustas täiesti iseseisvalt läbi selle, et need minu pildid on müüdid, aga need ei ole meile tuttavad müüdid, aga nad põhinevad meile tuttavatel müütidel. Nad loovad ise uusi müüte, uusi lugusid. Ja Jan lõi täiesti risti vastupidised lood nendele nii-öelda minu piltidele või sellele, mida mina mõtlesin. Ja see oli tema teadlik valik tegeleda nüüd sõnas uue müüdi loomega. Ja see tekitab kunstiliselt kindlasti väga põneva segaduse, sest et inimesed vaatavad pilte, nende peas hakkab midagi arenema ja nad loevad selle teksti läbi ja nad hakkavad mõtlema, issand, mis asja, kas ma pidin seda nägema, kas ma pidin nii mõtlema, kuidas tema saab nii mõelda, see ei ole ju võimalik. Ja just nimelt see nagu sõna ja pildi kooslus, kus üks mitte nii-öelda ei ole pildi algiri, vaid üks kunstiteos nagu täiendab või nagu kuidagi nagu käitub koos teisega, see on minu mõelest nagu väga kift. Kuidas sõna ja pilt seal raamatus koos töötavad.
Kas sul tuleb pähe praegult mingit müüti, mis võis sul peas olla selle tegemise ajal, ei pruukinud peas olla selle tegemise ajal, aga midagi, mis sind on nagu kas mõjutanud või tundunud sulle selline nii-öelda kuidagi puudutav? No muidugi mul tuleb meelde need müüte kõvasti, et on mõningad pildid, mis ka väga nagu selgelt juba läbi selle, et ma olen annud neile selle müüdiga seotud nime, peegeldavad mingit kindlat müüti. Ja kindlasti üks võib olla nagu ikoonilisemaid pilte on Ikaros ja Ikarose müüt. Ja võib-olla näiteks kõige kuulsam müüt, mille ma pööran tegelikult nagu pea peale on Odüssuse rännaku müüt, millele ma vaatan ühel tööl läbi sellise sürrealismi võtme, kus see rännak justkui toimub, kõik nagu näitab meile, tuul on purjades ja siis me avastame seda pilti veidi pikemalt silmitsedes, et see rännak ei hakka mitte kunagi aset leidma. Et nii, et võib-olla need on sellised nagu sellised klassikalised müüdid, eks ju, aga no näiteks üks pilt on minu enda peas tulnud müüt, mis on Arvo Pärdi ühe kuulsama teose Fraateres müüt. Ja ma tean, mida mõtleb Arvo ja ma tean, mida ma ise seda edasi mõtlema hakkasin ja kuidas ma seda hakkasin kujutama. Ja siis on näiteks sellised müüdid, mis põhinevad hoopis nagu mingisugusel lausel, mis minu jaoks kõlavad sellisel moel, et ma sinna ise konstrueerisin müüdi, nagu näiteks kaks tööd on. Üks on armastuse lõpus ja teine töö on, kui söödud sai viimane kala. Need on nagu sellised ütlused, mis mind kuidagi moodi kõnetasid ja ma lõin sinna ümber nagu müüdi. Nii et ma käitun nagu müütidega hästi vabalt ja üsna meelevaldselt, mitte ei proovi illustreerida ühtegi müüti nii-öelda kuidagi ajaloolise tõe seisukohast. Meil on veel mõned minutid aega, ma saan sult veel üks-kaks küsimust küsida, aga enne kui ma seda teen, kas sa midagi on veel, mis sa tahaksid kuulejatele vaatajatele selle sisekosmose kohta öelda? Ei, ma arvan, et sa oled väga hästi nende küsimustega seigelnud seal sisekosmoses ja just nimelt mitte seal pealispinnas, vaid seal pealispinna all, et see ongi ju põhiline, et igaüks hakkaks otsima seda oma versiooni ja mis selle nii-öelda pildi taga on, et nagu tahaks selle akna lahti teha ja hüpata sinna sisse, selle pildi sisse ja hakata mõtlema, mis seal toimub. Väga hea, aga ma küsin sealt siis kaks küsimust veel. Esimene küsimus on selline, et viimase, ma ei tea, 10-15 aasta jooksul fotograafina või ka inimesena, kas oskad nimetada mingisuguseid asju, mille kohta sa oleksid kas tugevalt muutnud oma arvamust, midagi, mis sa oled varem arvanud, et kindlasti peavad asjad nii käima või kindlasti maailm on selline, sa alguses vihjasid natukene seda, et mingisugune idealism on võib-olla natukene viimase paari aastaga kaotsi läinud, aga tuleb sulle veel midagi pähe? Ma olen kindlasti muutnud oma arvamust palju pehmemaks väga paljudes küsimustes, et see nagu see vihase noore kunstniku nagu attitude, ma arvan, on nüüd vähenenud. Et see on võib-olla esimene asi, mille peale ma olen ka nagu ise tõesti mõelnud ja mida ma nagu tõden. Et ma saan ka sellest aru, et ei ole olemas lihtsaid vastuseid, ei ole olemas mustvalgeid nagu selgeid asju. Ja just nagu selles samas kunsti võtmes, et kui ma nagu endiselt, ega see mõttes, et see on ka üks asi, mida ma alati ütlen, et mitte kunagi ei ole hilja õppida ja mitte kunagi ei ole hilja öelda, et jaa, ma arvan, et ma olen vahepeal targemaks saanud ja ma olen oma arvamuse ümber hinnanud. Mõned inimesed nagu pelgavad seda öelda ja pelgavad seda tunnistada ja see tõttu just kui nagu jäävad truuks oma mingisugusele kunagi välja öeldud arvamusele, mis võib-olla on väga piiratud tollel hetkel olnud. Nii et võib-olla kokkuvõtvalt see teatud pehmus ja samamoodi kindlasti nagu ka see, et ma olen võib-olla hakanud rohkem nagu lugu pidama teistest inimestest tervikuna, ehk siis ka nendest inimestest, kellest ma võib-olla aru ei saa. Et selles mõttes seda võiks ikkagi endiselt liigitada idealismi alla, et ma olen nagu justkui aru saanud sellest, et ma ei saa võtta endale seda kohtuniku positsiooni, et väga tihti tahaks ikkagi judgmental olla ja öelda, sina oled loll, sina oled kole, sina ei tea mitte midagi, aga see on midagi, mida ma iga päev endale proovin meenutada, et ma seda vähem teeksin. Ja see kokkuvõttes ikkagi nagu muudab teiste inimeste suhtes pehmemaks ja omakorda
ma arvan, et tõstab sind ennast natukene kõrgemale, ehk siis sul on endal parem. Ma ei tea, kes usub viimsesse kohtupäeva, kes usub, et iga päev on viimne kohtupäev, mis iganes, et sul oleks endal natuke parem ikkagi nagu peeglisse vaadata. Et see egoism peab nagu seal sees olema, et kui sa ei taha teistele head teha läbi selle, et sa ka ise sellest nagu rõõmu tunned, et see on sul iga päev valus kellelegi teisele head teha, siis on kuskil midagi valesti. Jah, võib-olla mingi teatud pehmus. Väga, väga ilus vastus. Ma küsin sult viimase küsimuse ka, kuigi sa osaliselt juba vastasid sellele, aga meie fotograafis, kas meie moto on inspireerides teadlikumat maailma, me oleme Inspira kanalil. Mis kas sind kõige rohkem inspireerib või kuidas sa ütleksid, et inimesed saavad kõige rohkem nii-öelda paremini teadlikuks saada maailmast? Kuna me oleme viimase küsimuse juures ja meil ei ole väga palju aega, siis ma nagu teen ühe hästi hea otse kohe see hea vastuse, et mind väga inspireerib muusika. Ja muusikal on absoluutselt imetabane võime parandada su tuju, tuua sind välja keerulistest situatsioonidest, pakkuda sulle lahendusi, inspireerida sind, juhtida sind su teel. Sa pead see, et muusika nii tugevalt saab seda kõike teha, näitab, et kõik vastused on peidus meie sees. Sest muusika ei paku meile mitte midagi muud kui ikkagi võimalust sisse vaadata. Nii et teadlik muusika kogemine, muusika maagiasse, muusika võlu väe sisse minek annab teile täiesti tasuta väga, väga, väga palju häid asju. Kaupo Kikas, suur-suur aitäh sulle saatesse tulemast! Aitäh! Suur aitäh vaatamast ja järgmise korrani. Aitäh!